Ne woto Wẽnde pagba rapa sẽn kelgd radio pʋg neere, solem sẽn pʋgd tɩ d na n taas taab yaa na n yɩ woto: d kelg neer n paam wʋm ne tɩ yaa dũni vɩɩm kibare. Ad woto me ket n yaa weoogã pʋga le yɛl wa n maane bugum n sok weoogã. Yãmb mi tɩ weoogã pʋga we-rũmsã toor-toor beebe, naowã naase, bũn-yɛgdẽ wã sẽn yaa naowã yɩɩbo, b bɛd la bõolgo, b fãa kalma taab beene. La bugmã n wa n sok weoogã, we-rũmsã baa a yembr sẽn bãnga bugmã sabab ka be, la bugmã kell n yika ne pãnga, hal n tog n wab n tɩɩsã yĩngra ka gom moogã n be tẽngrã tɩ bugmã ba fo ka pẽlga. Fo sã n yãs zĩ ning tɩ yaa fo na tok n ne a bala, bug walg n wẽed f lame. Dẽn weoogã pʋga la yaa zoe n sã taaba tɩ ned fãa zoet n baood a menga. We-rũm-bɛda zoetame, we-rũm-bõoleg zoetame, hal n tʋg n naane weenaab rãmb fãa, bũn-yẽese la wobdo bãmb yaa bɛd-bɛda fãa yaa zoe n baoob menga. Bũn-yegdẽ wã yaa pup pup n yagd n zoet n pɩbd taab n teesdẽ aya. La liuul n be weoogã pʋga tɩ b boond tɩ koobre, a yaa kẽn-kɩdga ka ta niu ne a taaba ye. Aya liun-kõng sẽn yik woto wã, yẽ pa zoet ye, yaa kʋlg n la kẽnna. Sã n ta wukda koom ne a noore n lebg n tar fug-fug n tɩ kolg bugmã sẽn tar n pãng zĩ ninga wã n bas ko-zedsã tɩ rʋʋge ges ligd kẽn-kɩdga wotone. F noorã meng ra n pa tõe n wuk koom tɩ sek wala na n gur n wak pidsg menge. La we-rũmsã taaba zet n segda lame t'a kẽnd la lebgdẽ tɩ bũn-yẽ wa yãls n sʋka yaa koobre yaa bõe tɩ nebã tar zoees wotone tɩ fõe sã n maan was loorame fo ye lebgd n teesda bugum wã rat n kiim la le. Koobre yeel yaa ayo, wẽnaaba, mam me baooda yella malgre kʋlg n wa la mam kẽnd n wukd koom yaa n wat n zãgsd bugmã tɩ raare na kolg weoogo. Tɩ bũn-yẽ yetɩ aye, fo sãn ka yalmã yaa gãenga. Tõnd na bɛd-bɛda fãa wa zoetẽ tɩ fo ka zoe n baa foe, fo sẽn wukd koom ninga me pa tõe n malg yelle, fo pa na n zoe n baoos menga. Tɩ koobr yeel yaa wẽnaaba, y kabre y yɩɩdem lame n waoode lame, la mam da tagsdame tɩ d sã n kõ taab yam a yembre tõe n sõngame. Tɩ wẽnaab sʋk n ges yaa yam bʋgo. Tɩ koobr yeel yaa we-rũmsã fãa sẽn naag n zoetẽ wã yaa tɩ d sã n baas zoeesã led fãa lebg n kẽng kʋlg wã tɩ d yãkd koomã bilf-bilf yaa bɛda yãkda b sẽn tõe to-to tɩ bõodg yãkda b sẽn tõe to-to yaa rĩnga d kõn paam tɩ bugmã yel kolg weoogo. Wẽnaab sẽn gesa gomda yaa sɩda tɩ wẽnaab na n kell n gɩde tɩ sẽn da zoetbã fãa ka le loogde. Wẽnaab gɩdame n yet tɩ nebã fãa tees kʋlgẽ wã tɩ b bao koom n wa kɩɩs bugmã. Wobg sã n taa yaa wuk n wa bũn-yẽesã wugusdẽ karta wã a yaa sɩbse wur-peendo liuuli wã toor-toore gãabdo nan bũmã tʋg n tãane wala vĩungu lium bɛd-bɛda fãa gilli weebgã bũn-yod sẽn lagm n pibilg koomã wotone tɩ yaa fõod n kẽnd n kɩɩsdẽ wã ka yɩɩ ka n ka tɩ bugmã kiim zoeesã saam bugmã n da paam n sãama tɛk bal la sãam yaa a ka le long taoor yaas. Solem kõngã me wilgda tõnd tɩ bõe, m sãn-biisi, yaa d na n yeele wa pĩnd soaba sẽn da yeele yel pakr wakat d min tall daood bilf n ges, yel pakr wakat d min tall sũ-kelem bilf n ges n bao yella tɩɩm n gese d ka na n paam. Yaa wa yaa sẽn na n leb n wilg tɩ naag taaba a wata ne pãnga. Yãmb mi tɩ b sã n da bas koobra a yen ye bala t'a na n kẽnna n wiid koomã n watẽ a pa na n tõg n malg yɛl ye. La sẽn dɩka yamã n pʋɩ n taab tɩ we-rũmsã fãa naag taaba lagem taab wata ne pãnga yaa rẽ n kɩ tɩ b tõog yella wotone. D mi yeelame tɩ d goamã pa na n mi n zãag ye, ned fãa tags n ges t'a tõe n paama solem na sẽn dat kareng ninga n karem tõndã. Sã n yaa woto d na n paasa solem sẽn ket yaa.